KKSA tiribi pen hawar amaya tum celang pet sidi puru arong supi along flyover ke kim kerang ke mesenci apal arnam along hirjume ke hangpi. Pini aruni pai troksi arni KKSA tiribi pen hawar amaya tum celang pet pen di purong supi along flyover ke kim kerang pon bom along ke klaim kitam ke mesenci apal KKSA kuru pola pen kuru sardu anserap cetu zeki puatan tim hemai ase inglong ke hai jibo kajan athan inglong kiri akesar Doro mathan amparta hem pumukrang pi resinja atom do anapan thok jerpon sikir jumi hang pipon. Lapen amparta KKSA amai phua ke hai dhon sing teron pen kaning jepon atengki non kewang jilang pen ki karbiang longara da pharwan ajat asai leklem ponji sitami arnamarni along herjumi jehang paprang det pen aphile klem dam ponang ji pusi ning jepon. Dipu penang kelo aberta hiraskin bin Northeast Spain News. Lalo pinigay litum ladak di furong supi kasai studio malong. Kopia pansin ini litum ladak karbi kuru sarci ramai KKSA tiri pipen ladak cepaim pu ponang kok ma pulotang te lake sekarkli. Jasemet pet hempu mukrang pida senja lapen inglong kiri akesar lapen ariso lapen di food athan lapen jibok athan lapen durom lapen tim lapen ini tum lahilo pini ke pona bangke nasiladak kar klipon bumut bokan kadu be bangke mo ini tum mai fu pen ini tum mai fu pen than pon po pen pini ni tum rong phar pirong be si nok be lo la ini tum khai long ke alang li phantame ni tu mahin pen pini mopi yon pen induk ponji la theman itum pini na sai ke klem ponang ko bangke la ka jasme per kacherap dun mane kacherap kachetu dun ili tu makhe along ri along dak council kachari ke thegi ding atu manpeng ge do CM sir Dr Tuliram Ronghang ake hai karbia khe along ri along kapaching thurjia phan penangan saya moklem lo tame non saya moklem bo malokot along non ada di furong supis tame yo pride award nang wan pilo ajar pe same karbia khelong rilo kaching thurjia bangke la so pride award nang wan pilo setame kupi ko son pen ladak inhan induk pik ladak non las non selambo malong towar ladak athak silapu simena plang pabon hap hap chot ar lu ke ladak induk pik la so jok si kereng hai mukha ke henu erlo chefar le phak lo humni ladak kuti pri pho tangka ladak mana hok de lo si ditum labang ke tang da prang ya dim adak jonon aku rui thunang ko kason mande sini tum beta isi theklong lok pen lake dak ining duk pigalam lo ining run khu balam lo sini tum KKSA hoi pen tame KKSA pen chingwai lo ni tum hawar hapat along ri mai fu akong chun ma bidia sar ma chingwai lo jen tum ko pisi klem pho pomasi o pukali lo arnamar ni pen ya seta hirjume chhang na dake karbiang long ke kapre kapre ka nim da do pot mo kapre kapre ka nim da ame thang jung jung pen kacherap dun do pote bangta ardom pipo ili tum ta ardom pidun nanglang na arnam sia ja seta pir thege ki kim lo pot arnam si dake long ri long pata hakko pen ta arnam si rai bom lo pot just arnam phan chuning ri na uning thek klong pen la pera so ka chuning ri ateng pen bala so ning ke the ateng pen pini bumut bokan dak theklong lo me pik pik bumut bokan tame si ning che thelo je la so applied over sitame tim karbiang long la pen karbiang long tonomas council pen kachari pon la kapaching thurji polong ni tumbe tame arnam hirjume hang pidun lo jalang ni tum non iprang ke bang bangka la so company tum sitame dak asima hom ke cheke be naga nara pen kapre kapre ka khai tum sabe dak ke klemra peralong thangna ta khuni kanti ke phophe der jia phansi ni litum anamang no hirjume hang pidun lo la pen la non asaya mu ke klema bangke alang litu hanta ni tum bidi sore pidun po je non ta kereng hum thom nang yadim humni enchot la so pota hai mene la dak adim ta isi ke arleng isi ke dong la pu ke longli kang duk ihina ke longli kang tang la so joini si chaka bangke kereng achaka bangke long liar lo ber lut la so posi chingkoi nang kok he sino ne prang bangi bangke la haya huni la haya kanti sitame ke phophe de ji aphan hempu mukrang pida sinja penghuri cho bari the bari e than thiliar nam pharu long tani tum KKSA oi penani tum hirjume hang lo ni tum KKSA tiri pialong bidia sar jit kumar rong pi alang li na kapin khada teng pen ake hai don sing teron pong si mai phu la pen dak bidia sar dun mai phu pen chenglok ongdung KKSA klem ra pet tunang pin khad lo ni phan kupi ko son si klem nai ma pumasi o la poli lo chingwai sar na isi arnama kam le tum cherap dunang pusi arnam kam cherap kardom
alang lo alam mabangke ilitum ladak Karbi Anglong atingri di Purong Supilong alon kipipon labang so itum la flyover nangka selam akpet ke aprang si itum chardom chardinangji sitame labang so accident that apisi itum tama thadonlo kosono karki ka phejo pensitame mate hajat pensitame thangta claim pulo la so claim konpedet lasini tumta sanglang sangli thulo lodep arjulo kicokci lapuson dokonglo ipi pandak rung pon kokpen adim bohai hilang lasila ipi rong parpi rong be pan adim aklong thanam pami pensi pangni det sila suklem nangia porlo lai hoi lodep tanang thanlo ipu hempu mas tang thanlo lasini tum kekisi ham bang pen chingwai si ke amachila da contractor tumta pulo tang tenang tum arona tang tenang claim pitha pulo lasi ke claim abang lasini tum ponlo lasila dak huni kantia hisap tanang dokok si boti tapan lo lasi aprang lasuk koson sila bang solam ke lasuk kacongkoi kahinu edma lage aprang arni arve ke jang ta ceter kluk pusi cethan ke bokterai tum tanang than lo lasupen langdam lo te lage phianingi thi pusi bang lo dem nang than lasi ladak tum handa arjulo tomon so bang jir amat agen ingling lang cucu mat le tumbang lapu bang ke dabi det lo masih lapu bang bom jun prat lo solam magai engineer tum tanang than thu